History, history in the making. April 8, ס'איז eclipse day, אן eclipse day, די sky איז גאנץ cloudy, but נישט געפערליך. אונז גיימער גיין צו Storm King Mountain, ס'איז לעבן West Point, כ'בין דא מיט ראפי, כ'האב מיטגעברענגט די bag, עסן, cameras, א בענקל, couple of things, וועט מען געבן א set אויף און זען וואס ווען ווי, צו כאפן די actual happening. געב א קוק די sky. כ'מיין אז אונז גיימער דארטן ארויפגיין, כ'בין נישט זיכער. דארט פאנגט מען אן. ס'איז א דריי מייל hike, so כ'האב אביסל מיט די רוקן, but אונז גיימער עס דורך דורכהאקערן. Let's go. Storm King State Park. אונז זעמער דא. I guess אונז גיימער אנקומען. Let's go. Okay, אונז גיימער גיין די quickest וועג ארויף צו די peak. אזוי זעמער אונז דארטן, איך קען אויספאקן, זעהן צו איך קען אויפסעטן די cameras, טרייען צו כאפן video. Okay, so let's go. Eclipse day, here we come. קוק אן דאס די ערשטע view. דארט איז די mountain. אונז האמיר געפארקט דארט אונטן. So דאס איז א steep one right away. דארף עס נעמען easy וועגן oh wait. So we're taking it easy. Okay, איך האף קיינער נישט דא on top, אזוי קען איך מיך אויפסעטן מיט א רואיגקייט. Alright, let's go. Okay. Here. כ'גיי עס נעמען א טראפ easier. נארמאל האב איך sticks, but יעצט האב איך איבערגעלאזט די sticks אינדערהיים, ווייל כ'האב צו סאך weight. Logic 101. Okay, okay, we made it, we made it. Not to the top, but we made it. ווערט לעכטיג. קוק אן דעם view. אונז האמיר געפארקט דארטן. יענע road זעמיר אונז געפארן. West Point איז דארט. יענע גאנצע area איז West Point. און Bear Mountain Bridge איז דארט. און Manhattan איז דארט. אונז דארף מיר זעהן יענע זייט by the way. יענע זייט. אויך האב איך ליב structures, ווייל ווען מ'האט עס געבויט האט יעדער געזאגט wow דאס וועט קיינמאל נישט חרוב ווערן, like you know what I mean? יעדער וועט וויסן דערפון. און קוק, דאס איז מסתם געווען דא א tower אדער עפעס. א military outlook. אה, דארט קומט נאך א climb, קוקט עס אויס. דא האסטו א בריק. Hedges. יעצט האבן מיר דארטן געפארקט. איך זאג א גאנצע צייט ווי אונז האבן געפארקט like כאילו ס'איז א זאך. יעצט האבן מיר דארט געפארקט. די אלע training by the way פון walk ן האט זיך יעצט אפגעצאלט. זעמיר אנגעקומען דא צו די spot, כ'האב אויסגעטון מיין העמד ווייל ס'איז נאס, און ווען די לבנה גייט זיין אין front פון די זון גייט זיין קאלט. די זון איז דא currently. אז דארט בערך גייט זיין די solar eclipse. שטעל דיך פאר ס'איז יענע זייט און איך בין מסביר אז ס'איז דא. It looks like at the bottom, the bottom right, yeah. Yeah, yeah, yes. Sometimes because the moon runs on an elliptical uh, pattern, sometimes it's too far away to block out the full sun, so you get like a ring. They call it like hell ring. So it's not just about lining up perfectly, it's also about the distance it is from the earth. יעצט ווארט מען אז ס'זאל זיין די eclipse. You know what though? יא, it's a tree. Just imagine a porthole opens up and it's Yeah, there's no cell service. I think what? That was a joke. Listen to the news. It feels like we're gonna be in Y2K again. Everything's Yeah. shut down. I almost feel like I'm starting to see it cut in on the right. Yeah, the bottom right. Bottom. 4 o'clock, right? Depends what Yeah. side you're sitting on, but yeah. Oh, come on, you're not too. You're making it sound like we're. Oh, it definitely looks like a little chunk. Yeah. Let's see. Is it past 211? Yeah, you can see it on Oh, the yeah. bottom right. Oh, yeah. Yeah. No, I do see. No, it's like 4, 5 o'clock. 4, 5 o'clock. Ik zie, I do see. יא, איך קען גארנישט זען technically ווייל איך האב די גלעזער אנגעטון. עס קוקט אויס ווי א שטיקל Pac-Man. די זון right now. מיט א אפענע מויל, מיט זייער א אפענע מויל, אזוי. Try צו picture ן וויאזוי עס, like, צו זאגן וויאזוי עס קוקט אויס, איך האב נישט קיין lens פאר די camera. קוקט אויס ווי מ'האט ארויסגעביסן א שטיקל פון א cookie. But אן די, דיין באבע, אן די ציינער. ס'איז גאנץ cloudy, but דורך די גלעזער זעט מען די full circle פון די זון. דארטן האבן זיך חברה hammock ט. ס'איז דא נאך א משפחות. גאנץ עולם זיצט ארום. אין a few minutes גייט זיין max. ס'דא איינער לעבן מיר דא מיט די app, ס'איז ninety something percent, ninety three four percent covered, ס'איז געווארן קעלטער, ס'קוקט אויס ווי ס'ווערט אזוי ווי פארנאכט. try צו איינצונעמען די moment. ס'איז געווארן שטילער ווייל אלע חיות גייען שלאפן, they think they're going to sleep. ממש blown away. אדער at least אזוי וויל איך עס פילן אזוי. I think it's now. Oh wow, מ'קען זען די corners פון די, ווייסט ווען איין object block ט אויס די אנדערע, so פון די corners מאכט זיך א סי. ביי. איך זיץ אויף שטיינער, איך האב געברענגט א בענקל but obviously האב איך עס נישט אויפגעסעט. But just imagine being on the moon און אראפקוקנדיג דא זעהן די shadow פארן. ס'האט זיך נישט געעפנט קיין portals, דאס איז זיכער. But ס'איז געווארן קאלט, ס'איז געווארן ביינאכט. Okay, לאמיר גיין מאכן טיי. Okay. ענדיגן די טיי, צוזאמפאקן און מיט אראפגיין צוריק צו די קאר. Alright, so דאס conclude די ווידיאו פון די solar eclipse. כ'האב נישט וואס צו add ן. כ'האף אז ענק האבן עס enjoyed, ווייל איך האב עס definitely enjoyed. און מ'וועט זיך זען ביי די נעקסטע ווידיאו. Peace. Thank you, Rafi.